Y nos vision. Entrevista Politica, farándula, actualidad. Entrevista Una nueva confianza. Di todo un poco. Nechi, bunita. Sí, nechi, ne den escuela tambe. Ah, vale la pena. Sí, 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 sí. No, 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 e fi esun cu tin den dje. Oh. Aki na Yela, bo ta haña spil na diferente size, nan ta touch screen, es decir, lus ta pega. Laba mano na diferente koló i modèl oropeo. Glas pa baño, ei bo ta haña na diferente koló i diferente size. Sèt di duch moderno tambe bo ta haña pa baño. Mosaiko na diferente size, bo por hañ'é tambe te un meter sesenta pa un meter sesenta, pa bo sa. Panchi pa dak na diferente koló. Nechi spiel Sí, sí, sí. bunita. Anto bale la pena. Yela, yela, yela. Your tile and bathroom specialist. Nos te, nos te nan feliz tarde, nos te back mesora. Despues di un programa hoy ku nos arma den pura. Danki na tur ku tabata worde den e programa. Danki pa tur e palabranan di elogio ku nos ta haña di tur hende ku a pasa den entrevista ku ki den temporada di kampaña. Danki pa keda bisa ku nos ta keda marka diferensia. Bèrdat nos ta mark'é. Dor di keda semper neutral, tur hende por papia, nos no ta kla pa ataká niun hende ni nada, nos ta krítiko si. Danki atrobe i bosnan tambe ku ta sigui nos, danki. Nos ta ei, Javier ta ei un djis aki, nos ta bezig ta kompartí e programa. El a kaba di ranka un wesi por chòpi, ma para mir'é, e tin kore bai laba su man. Nos ta compartiendo e programa shonan. Nos tin bek nos invitado Ruisandro. Dan bo mester bisa bon pa chop huma. Chop, ah, sea, pa chop huma. Nos ta compartiendo Ruisandro ta den eh, bullpen cabe, el a cabe derecha. E tipo, el a dale un touch up. Ta coña mi barberia Javier na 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 Sony. Esperanza Snack ei. Sí, se ka Sony, se ka Sony ku le Sony. El a bai bai drecha su tipo einan. Tja. Stel. Sea, ma mira na, ma mira hasta un hende primi peshi pei, ke men mañana ta lik lik. Sa kaba. Sa kaba. Mañana ta trabou tin, pero mañana nos ta abri trabou nechi si. Asina, ami tambe wak, si tin un kos ku mi a siña fe wini mi mama, bo bo presentashon ta algu mas esensial, ta vooral e promé. Wak bo ta bañá, wak bo ta ole bon, wak bo ta pelá. Anto den polis nos a siña gepoetst, geknipt en geschoren. Sandro, bo sa bo ta kòrda ko'i? Gepoetst, geknipt en geschoren. Sandro, kon ta? Bo ta di mute. Mi no tende bo. No tende bo, Sandro. Ta tende bo. Algo pasa ku su microfoon, su internet. Sea gratis. Sí. Kai bisene nan bo ta tin ku bai laba bo manan despues di arranca un pork chop. Sí, So, sí, sí. wak, enkele no so begin di come pork pork chop ta arranca bo drinki. Anto bo sa, Depende esaki di- bo tañe, bo tañe aki banda nan, na Duitsland nos tañe le. Sea so. A mi semper tin te drenta mangusa. Semper durante compras mester tin pork chop huma den dje. Sigur, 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 sigur. Ey, laga mi wak un rato asina aki. Um, m'a bisa un rato na Ranox Calmes ta ta vota ocho di meinta, m'a haña di par Shain ta vota mitad di un, Quincy ta vota dos or di merdia, m'a haña tambe na mi wak un rato asina aki, m'a haña un pas tambe. Awor si bo ta Sandro. Estoy back? Sea. Oh, no sé, no sé. Bon. Hermano, con Ok. cosa ahí? Bon, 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 dushi, bo sa, nos a kabi sali barberia. Pa mañan nos ta ready sedi. Ya, e e trabounan ta yegando nan final. Nos ta contento, bo sa, nos ta trankil tambe. Ayera nos a cera campaña na Cai Pueblo. Dushi, dushi feeling, dushi ambiente. Anto nos nos ta conta cu e mensahe a yega cerca e E pueblo, anto ku mañan sigur nos lo haña e sosten nesesario pa asina i nos ta bèk den gobernashon di nos pais pa nos sigui traha i sigui yuda pone piedanan pa adelanto di nos pais. Lisandro, bo sa m'a aserká, m'a aserká lider polítiko di Partido Nashonal awe. Ey. Su telefòn a ring i mi ta kere. Su telefòn a ring, el a kai afó. Mi me bisa un cosa we, Angel, ku mi di ambo, esaki ta, eigenlijk esaki ta lokual ku nos a lanta ku ni mi mi di ku mi ku el a sera kampaña ayera, no ta papia mas den publisidat awe riba politika, el a bai un ratu pa atendé spiritualmente. Anto e koki segun mi den pasado tabata asina, wa? Pero ayera tambe ke ta bisa mi mesun kos, awe e ta den konklaf. Sí, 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 sí. E tambe bisa mi esei ayer. Ke menshona bo sa mester mira nos ta papia ku tur hende. Nos nivel di fanatikada ta hopi abou. Esun di profesionalismo ta hopi alto, pero esun di fanatica. Ah, ma tal de Mariano Hayden, man. Ja, ja. Sí, sí, ah, ta bon. E tambe, ai, comienza semper con nos ta wak e, e, e situacion. Sí. Pero un cosita sigur, no? Um, si algo ku ta sigur ta ku ainda UN no por voorspel, voorspel net nada, brother. No. No, no, no. I bo tin, bo tin, m'a bisa ora te eens mañana, dus mi ta bisa di kon mi no a bin Kòrsou. Kòrda mi e kos mañana den programa. Pero ban, ban pa Lisandro awor aki primero. Lisandro, kò bai? Ma un ta bisa ku, m'a kòmbersá ku Mimi awe un ratu, no Mimi di ku mi no, e ta bai un ratu den, den silensio, e ta bai, um, bai dediká su mes spiritualmente. Anto bo sa, m'a, m'a gusta e koi pa un lider, um, m'a drenta Preparacion spiritual ta bisa mi textualmente. Ma gusta cu e mes un lider cu stan riba lista tin cu sigui move e partido, pero un lider tin cu hala atras un rato asina aki, bay cu e su rust anto pe bini bek. Na mi, na mi aki na via di bo, manda un palabranan di exito pa bosnan lider, anto bo mester tin hopi karakter pa den un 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 periodo asina aki di campaña den era moderno aki, pa tog mantene e principio aki. Un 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 principio politico e cos aki ta. Sí, claro. Nos, nos, um, mi sa cu um, mi lider ta hopi creyente. Mi sa um, cu ami, cu mi otro colega Martina, nos ta bishita um, tur djadomingo, nos ta na misa, nos ta bai Santa Maria ora nos cai laat, nos ta bai ami anto ta bai esun di Sibisan. Pero asina ya mi sa cu tin mas miembro tambe cu ta carga e fe. Nos ta den un partido cu ideologia democrata cristian. Pues bo forsa bo ta ñechi ariba, anto nos fe ta grandi i nos nos ta nos tin e konvikshon tambe ku e Ser Supremo ta esun ku ta guia nos, ku esun ku ta bai dilanti, ku esun ku ta habri kaminda, esun ku ta ba e palabranan pa nos por ekspresá. Anto nos ta kere den esei fervientemente. Pues nos un kreyente, nos fe manera mi a bisa ta hopi grandi. Pues i mi ta kere komo lider bo tin tarea tambe pa carga henter un organisacion anto bo mester djidje anto mi ta contento ke el hacié pa e carga esaki como hende muhe tambe pa bay e ruta completo pasobra kere mi e ta exigi hopi hopi energia pero mas ke esey hopi sabiduria pa bo handle cu tur e situacionnan cu ta presenta cual no ta facil. Carlos, ba menta un palabra hende muhe. Sí. Hende muhé, nos mama, nos yu, nos ruman, nos amiga. Sandro komo mandatario. Kiko abo lo tin komo, bo ta kere ku lo bo por tin komo plan pa kresementu Ora bon, tin un diferencia. Ora bo papia di crecimiento di nos hende muhénan, tin hende ta cuminsa papia di feminismo, etcetera. No, nos no mester di nos papia di muhé. Nos no mester di e, e, e imaginario nei. Como hende muhé, kiko lo bo nifica pa e ser femenino? den durante ku abo den gobernashon, desaroyo di nos di nos hende muhénan? Bo sa, ami ta kere den e hende den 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 e totalidat. Dus ora mi ta papia, mi vishon ta semper integral. Anto mi ta kere den empowerment. Empowerment di e hende ku ta alrededor di mi. Krea oportunidat pa mi empower'e p'e tambe por. Pa mustr'ele ku tin oportunidat p'e tambe, anto ku e pais aki e por krese bira grandi riba dje, basta bo keda mantené e konsistensia i tambe e e desire. Bo tin e gana, e e e e e bo sa e gana ku ta brul den bo bin ariba, anto mi ta yuda bo krea oportunidat, empower bo pa bo yega bo meta. Finalmente ta konta pa hende muhé, ta konta pa hende hòmber, ta konta pa tur hende ku ta biba riba e baranka aki, pasobra e baranka aki ta di nos tur, pero ora bo tin un lider, anto den e kaso ku e lider ta hende muhé, bo sa bo mester ta sinti bo orguyoso mirando e dedikashon i pashon ku e ta traha kuné, e firmesa ku e ta traha kuné, pasobra nos por bira grandi. Anto Nashonal ta un partido konosé pa lidernan di hende muhé ku hasi hopi diferensha den e tempunan mas difísil dje pais aki. Anto Mi ta kere ku nos ta na un krusada importante i ayera ora el a tiba su speech, su diskurso kòrtiku, el a bisa ku tekstualmente e asignatura mester ta un asignatura di Partido Nashonal kaminda nos ta bini pa ruim op e desòrdu ku tin den pais aki. Anto mi ta kere den dje, anto mi ta kere ku Nashonal ta bai pa esaki tambe pa nos por sali dje porta grandi mañan ku Dios ke pasobra keremi tin un mayoria silensioso ku no ta papiando pasobra tin un grupito ku ta hasiendo hopi boroto i tambe nos ta mira un pais ku nos ta drenta den ku tin hopi bo sa hopi intimidashon gubernamental anto tin hende ta prefera di keda ketu i no show nan koló pasobra esei tambe lo tin konsekuensia pa nan. Osea, na mi, na mi, na mi pone esaki den un pantaya, un komersiante kinana ku ta sigui tur nos programanan ku ta Mohamed Khatib ta bisa, nos ke sa presis kiko a sali for di, pa, nos ke sa presis pakiko a sali for di gobièrnu. Nan a sali plania pa kibra e gobièrnu òf MFK a kore ku nan. Segun mi ta un kos ku bai kontestá kaba, hopi miembro mas di MFK a kontestá, pero Mohamed por ta no sa e pida aki. Alta, bo por splik'é un bes mas, Lisandro? Bon, esei ta e parti kaminda bo sa riba e preguntanan i nan a bis'ele awe meinta mi a tende minister president bisa atrobe ku e preguntanan dje parlamentarionan a irritá nan. Kes imaginá bo, no? E lider máksimo dje pais ta bisa bo ku e preguntanan ku ta di parlamento, e mes a papia di scheiding der machten na e minister ku por sierto ainda no a kontestá ku lokual el a hasi ta legal òf sí òf nò, i no hende no a sigui puntra riba e kontesta ei, e preguntanan ei tabata trese iritashon. Dus, esei tabata sufisiente pa nan a bisa sea PNP ta kore ke dosnan òf no tin gobièrnu. Anto esei mi ta hasié el kòrtiku, pasobra mi ke keda, esei tabata e liña kòrá eigenlijk di nan. Anto e ora ei PNP a kontestá ku nos no ta kibra nos partido. Anto e ora ei si bosan ta bisa no tin gobièrnu, ta dos minister a bisa esei, señor Charles Cooper a bisa no tin gobièrnu, señor Pisas a bisa no tin gobièrnu, anto nos a bai den nos seno, anto ora nos yega gobernador, en bèrdat ya kaba nan a amplia ku dos miembro di di oposishon forma dje sinku i despues nan pierde ku unu ku a bula kurá ku ta di Nacional Corin a siele 12. Dus señor e plan ku nan ta tin ya ta tine kaba i nan a hasi esei i Nacional i un ora so no a bek pasobra einan si Nacional no ta no ta bai kaminda bo ta bin disidí kiko nos tin ku hasi den nos partido anto e e e dignidat ei si e moral ei e honor ei Nacional a bisa nos ta yega te aki y nos a entrega nos carta na gobernador. Anto lamentablemente cu falta di caracter a pone cu hendenan cu ta limita den MFK no ta sali splica cos manera e ta. Anto bo mester tin caracter den bida, bo mester tin caracter ora bo ta den cierto funcion. Anto sali splique, anto tur hende ta comprende pasobra ora dianan ta pasa Bo keda ketu laga nan, bo mes ta kuminsá komprondé. Pasobra awe meinta el a splika ku nan tabata wòrdu iritá. Kes imaginá bo, Parlamento e kos ku nan tin ku hasi, e trabou primordial ta kontrolá gobièrnu, hasi pregunta pa pueblo aki. Anto si e preguntanan ta iritá bo, pasobra un kos ku bo ta hasi, bo no ke pa nan kuestion'é, pasobra eigenlijk bo no por kontest'é, pasobra e no tin lus di dia. Anto bo no tin kontesta pa algu, pasobra si bo ta hasiendo tur kos bon, e kontesta ta vlui fei bo boka masha normal. Ke si esei ta ta pa ta duidelijk. Pero awe, mi ke konsentrá riba otro kos, mi ke konsentrá riba mañan. Anto Pero, pero awor wak, mira, nos ta bai, nos ta bai mañan un be. Djis, djis bin bek un rato asina aki. Den un próximo gobernashon, Partido Nacional lo keda mesun krítiko ke tabata den último kuater añanan aki? No, e ta bira mas krítiko. Esei bo por tin garantia riba dje. Anto e lo bira krítiko no di doso, di tur ku ta ideanan. Pasobra mester bira mas krítiko i no riba no riba yun otro hende, riba tur hende. Pasobra ta esei ta e trabou ku eigenlik e parlamentarionan ta supos di hasi. Krítiko, krítiko ku vishon, ku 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 yuda pa bou op pa pa aportá pa asina ei tin transparensia, tin honestidat, garantisá integridat. Pasobra kere mi, mundu ei no ta sigui bo. Mundu ei ta wak kiko bo ta hasi. Ora bo ke drecha relashon, bin ku invershonista, nan ta mira ki ki kiko bo ta sosodé den bo pais tòg. Laga nos no gaña kens kere ku yu hende no sa ki ta pasa. Tur hende sa awendia ki ta pasa den bo pais. Kòrda bo no tin masha hopi konsulado na Kòrsou ku tur hende ku ta representá tur tur pais i fondo ku bo ke hasi negoshi. Ora bo bai ku bo ta biaha ku bo ta bai bo ta kere e e gobièrnu ta manda puntra su hendenan bon ki ki kiko ta pasando, kon hendenan ki ta, kon nan grado di integridat ta, ken hende ku ta bin i ta etsetera. Ora bo yega no nan tin bo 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 profile kaba. Ke si no kere ku bo ta bai kai sinta dilanti hendenan no sa ken bo ta, nan sa ken bo ta. Sí, sí. Abo a experiencia esaki tambe ora ku bo tabata minister di Desaroyo Ekonómiko? Claro, ta bisa mi ta bisa bo. Mi yega Santo Domingo mi ser rekonosí, mi sa mi ta polis tambe, bo ta mira e mapa ora e labi e blachi, bo mira mi portret ku tur bo ekonan di teka si epa, nan profile bo kaba. Nan pasobra nan ta interesá, no ta mesun kos no, mi ta risibí un hende, mi ta puntra ken e ta, kiko el a hasi, di unda e ta bin, etcetera. Dios, esei ta algu masha, masha, masha normal. Lisandro, atrobe ku nos bai pa mañan. Un dje cosa ku nan ta bisa hopi ta minister di ekonomia ta biaha hopi, anke nos sa tambe ku esei ta su tarea, e tin ku biaha pa e por hasi sierto kontaktonan pa por yega na negoshi, pero un dje biahenan ku semper keda kologá su kamino, kiko nos a saka for di Dubai? Ki bo sa, ki bo bisa nos, ok, esaki tabata e lokual ku nos a saka for di e pais Dubai? Bon, Dubai tabatin masha hopi benefisio mes i prosesonan ku tabata andando ku mester a sigui pasobra ta tin tambe konferensianan grandi ku a bai na Dubai i tambe kosnan ku bo ta mira ta e proyektonan pa futuro. Un di eseinan ta Irena. Irena ta netamente ku tabata yuda sostené pa bini ku henter e beleid di energia. Dus esei ta algu tremendo ku ku nos tabata bai na Abu Dhabi, dus Dubai tin hende ta bisa Dubai, pero ta Abu Dhabi, Abu Dhabi, sí. eigenlijk pa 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 e parti ei. E parti di di container af tambe tabata ta un trayekto ku nos ta kana Kam ku Port of Dubai kaminda tabata tin kòmbersashonnan basta basta leu andando den e partinan aki. Anto tambe e bon eseinan tabata dia ami a bai anto ta tin biahenan ku otro ku empresa hasi ku ya eseinan nos tin ku a puntr'el pa nan. Sí, ok. No, ta interesante pa tende. Mañan ku Dios kier, Lisandro. Mañan ku Dios kier ta dia grandi. Segun mi a komprendé ku Nacional ya ta kla pa ocho asiento kaba, e ta kuadra? Bon, mi sa e ocho asiento, e ocho asiento ta zona too good to be true. Ma kere Pero zona muchu esei, chiki. esei lo ta un sorpresa agradabel, sí, pero ami ta un guy hopi realístiko i mi ta kere loke mi bisa, mi ta mi ta bisa loke mi ta alkansá, mi ta sinti sí ku nos ta kla pa seis. Nos ta kla pa seis i tur loke ku bini riba seis pa mi Lo lo ta hopi contento cu e pasobra mi ta kere cu tin un mayoria silencioso cu ta bay pa pa duna Nacional e seisnan ey. Y si nos por logra yega e sinku, seis y shete tambe ta mas cu welcome, pero eynanan mi ta mi ta mi ta peil Nacional. den e totalidat aki. Ok. Pakiko un hende tin ku sali su kas mañan i skirbi vota Partido Nashonal? Bon, mi ta kere Partido Nashonal a demostrá ku echos kiko e ta para p'e. Si bo ke biba den un pais kaminda bo demokrasia ta wòrdu salpiá, kaminda tin transparensia, kaminda un gobièrnu ta honesto, un gobièrnu ta íntegro, un gobièrnu ta wak bo benefisio, un gobièrnu no ta tuma represaya pasobra bo ta den desakuerdo ku hende, anto bo tin ku vota Partido Nashonal. Anto bo a mira ora Partido Nashonal ku echo no, ora e no ta den gobernashon mas kiko a sosode den gobernashon. Bo a mira hungamentu ku sintimentu, bo a mira ku den por di elekshon a hasi tur kos, a dispidi sen pueblo, bo a mira kon a kore kampaña ku sen pueblo, bo a mira tur sort di kos. Anto si bo ke esei pa bo futuro generashon, bo no ta vota Partido Nashonal. Pero si bo ke un partido serio, un partido ku haña nòmber di ta irritá ku pregunta, un partido ku haña nòmber ku su lider ta fafel, un partido ku haña nòmber ku e ta traha pa bienestar, bo tin ku vota Partido Nashonal. I bo a mira ku logronan, bo a mira un partido ku su menes, den kaso di mi persona, un kresementu ekonómiko. Ora ku hopi hende no a mir'é, ora nos ta papia di turismo, tur hende a bisa esaki ta fata morgana, e kos aki no ta bai sosodé, nos ta bai hundi. Ta refineria, refineria keda será. Nan a hunga ku bo sentimentu gaña abri port sinku. Bullenbaai a keda será. Dus si bo ke di bèrdat un partido ku ta trese balansa, un partido ku ta wak bo bienestar, un partido ku ta krítiko asta ku su partner di koalishon pa no keda ku rubber stamp mira kon robes tapa wowo, Bo tin ku yinka Partido Nashonal den gobernashon. Anto pa bo yinka Partido Nashonal den gobernashon, kualke gobernashon ke ta tambe, Partido Nashonal mester tin sinku pa seis asiento. I ta p'esei mi ta papia di sinku pa seis asiento, pasobra esei ta realístiko, esei ta pone ku Partido Nashonal tin asignatura di gobernashon, esei ta pone Partido Nashonal den un posishon fuerte pa traha ku tur partido. Dus esei ta nifiká tambe e ora ei Ta chikitu i esun grandi ta gusta abusá dje ruman chikitu hasi loke ke ke manera sosodé e mi ta kere Partido Nacional lo drenta den un aventura asina ki mas pasobra bo tin ku mantené prinsipio bo tin ku mantené honor i e pais aki nos tur tabata biba riba un pais kaminda prinsipio dignidat tabata haltu seka nos anto awor aki nos ta kai pa tur kos nos ta neglishá tur kos Nos ta hasi tur kos ku ta robes a bira gewoon, dus nos no tin rèspèt ni pa nos mes. Anto mandatarionan ku no ta duna ehèmpel, mi ta kere nos tin ku nos tin ku pone eseinan tambe den balansa. Lisandro, nos ta drentando e rekta final aki. Tres ora mi tambe tin ku kore bèsi un kompromiso, òf mitar di tres anto. Bo mensahe ku bo tin pa tur hende ku a sigui bo durante dos simannan akinan fielmente. Sí. Sí, ta dos pregunta ta. Ban p'e promé. Ki mensahe bo tin? Bo sa, promé ku mi yega na esei mi ke pa tur hende ku a skucha awor aki lokual ku tur ta papia òf Specialmente minister awor aki cu ta Charles Cooper di cu ta newa riba economia. Si bo san scuch'e bai scucha mi tape nan e ta papia exactamente tur loke cu mi a bin ta papia y boga p'e. Dus esey ta un señal caba cu locual cu nos a haci ta tremendo trabou. Solamente nan ta bisa cu ta e plannan di Risandra Sanchez pero nan ke hasta claim esakinan. Esey ta de paso pa nos por habi wowo ora nos ta compara hasta p'e fanaticonan di MFK. Pero locual cu mi ke pa e pueblo mira y locual y dicon mi ke pa nan vota pa mi, ta e trabou y e seriedad y e transparencia cu nos a bin ta traha na nan beneficio. E e e e e e e e e determinacion cu nos a bin ta haci e trabou aki, esey eigenlijk ta e motibo grandi cu e logronan cu nos a tin, e vision cu nos a tin tambe pa pone cos cambia y den un stapelplan pa nos sigui trece oportunidat pa e pais aki, anto ta p'esei bo por a mira den tres aña, pasobra nos a drenta tres luna mas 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 despues ku tur minister den un tren ku tabata koriendo, nos no a baha kabes nunka, anto e eksperensia ku nos a bou op den e tres añanan aki, ora nos yega nos lo laga kos sosodé muchu mas rápido, muchu mas dirigí pasobra awor Nos ta muchu mas madurá. Ah, bo. Kaya telefon a ring, basa? Kaya telefon a ring. So, den de back. Shonan, e pregunta ku bosan tin ofi traku MFK, segun ami, si bo skucha bon, la kontesté kaba, pero ora nos den fase final, mi ta bolbe hasi e pregunta ei, spesial pa Mohamed, ku ta... Mimi, Mimi tambe a kontestá esei durante di e vragenuurtje. Sí, Kan ta debate, de vragenuurtje ku ta ta. Um, ku de Nacional ta kla pa traha ku tur partido. Ok. Sí, Lisandro, bo ta bisando hoy. Sí, no, el a kai afó, no? Sí, korekto. Sí, wa, Nacional ke e e e e e e asientonan ku nos ta pidi pa nos ta grandi den gobernashon. Dus ora Nacional bin ku su kondishonnan tambe esei ta nifiká ku e kondishon Shonnan ku nos ta pone riba mesa lo no ta e kondishonnan. Ora mi bisa bo mi di mi tambe ta ta kada be ta ho ne awe la komport'é. Tja. Tja. Si bo ta bisa mi mi tambe a kontestá nan ta traha ku tur partido no? Mhm. Ok. Ok. Interesante pa mira kiko ta e exigencianan pa traha ku tur partido. Di Partido Nacional, ami wak si Luisandro por drenta bek. Luisandro, nan ta manera ku nan ke bo finalisá e ultimo No, dia. nan no ke, nan no ke. Ta manera un strategia tambe, pero nan sa ku ta riba e telefòn mi tantu ora nan ta keda yama, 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 yama. Ta mesun number tambe ke ta bai. Pero, en fin, lokual ku nos a bisa ta ku nos ke ta fuerte den gobernashon, ta p'esei nos a pidi sinku, seis, shete asiento. Anto pa nos por bini y lider a bisa tambe bia ke ta bai mesa di negosiashon y Nacional su condicionnan lo ta fuerte pa tur hende cu ke traha cu Nacional anto e e e e mensahe liña cora ta cu nos ta ban p'e hende nos ta ban p'e hende haña su derechinan anto locual cu nos a bin ta bisa un ta pasobra Nos ta haciendo algo bon ta nifica cu nos por haci algo robes, anto nos ta bisa esnan di cuater aña pasa cu nan a rechasa ey, nan a rechasa nan pasobra nan nan tabata haci nada. Esey ta nifica cu nos cu a haci mas por haci cos robes, pasobra mehor di nos ta cuestiona esey tambe, pasobra nos a bin pa haci diferencia, nos a bin pa haci un bon anto haci dos robes. Bo ta comprende kimicamente que asi nos tin cu comprende como pueblo Ta un deber di un gobernante pa hasi el e mas miyon semper. Enton ora e kos ta kana, no ta pasobra e ta kana mas miyon ku seis aña, ku dies aña pasá, nos ta permití. Ken Seka ta mi yama? tambe, seka mi tambe ta mane kansa mi ki mi internet atrobe. Tja, no? Laga nos wak. Ki ora e ta subi bek pa nos por finalisá e pida aki kuné. Enton mi ke tene tambe di su banda eincha kon a bai ke dos simannan aki. Esei mi tabata mi di dos pregunta. Sí. Sí, sí. Interesante pa sa kon ta bai. P'esei nos ta bisa mihó nos hasié na na studio. Sí, amo. Sí, Eh, sí. pero bo tin ku pone bo telefòn na don't disturb un ratu, si no bo nan ta keda borá bo Pero sleep. kiko mi ora bo hasié na don't disturb tambe mi ta haña señal no. No, bo ta haña señal. Bo ta haña señal, sí. Bo ta haña Bo ta haña señal, sí. señal. E kon nan ta Sí? drenta. Sí. Sí. Yamada son ta drenta ori. Pero ban den purá, ya nos ta kab'é. Bon, bon. Laat nos purba. Awor, e di dos pregunta di mi ta, Kon ba haña evaluá nos komo entrevista ku ku nos performance i kon ba eksperensiá nos e dos simannan aki? No, dos siman di interkambio real, transparente, anto gewoon al kaso, no? Al kaso riba e e puntonan, anto esei mi a sinti mi kómodo tambe pasobra tabata bo sa tabata gewoon recht, neutral. Dus esei ta pone ku bo tin e e e komo bo ta sinti bo kómodo pa bo por papia i i bisa loke bo ta bisa, anto sin ku ta bai wòrdu pushá den un direkshon. Dus esei ta nifiká ku mi a sinti mi hopi bon, anto e ta un plus, no? E ta un plus grandi. Danki, danki. Na mi na mi finalisá, Yusandra, den masha hopi komentario mes a bin dilanti awor aki. E pregunta dirigí, to mi ta imaginá bo sa ñeto dje dianan aki, ba kontest'é awor segun ami den un sierto forma, pero Mi ta kere nan kere mas dirigí. Esei ta si bosan ta traha ku MFK si òf no pa despues di lokual ku a pasa ku bosnan. Wak, lokual ku a pasa ei, si bo bai wak den historia di polítika ante ora yu hende por traha ku yu hende nunka mas. Bo ta komprende ki mi ta papia? Ke si, pero no ta traha ku yu hende, yu un partido al kosta di tur kos. Esei ta Ruisandro Miguel Sanchez su su ponensia i sigur a mi mi prinsipionan. Sigur si bo ta den mesun posishon no ta kombiní bo bai traha ku MFK. Dus si nos ta seis tres no ta kombiní a a a a a Partido Nacional traha ku MFK pasobra bo garantisá ta pasa ku bo mes kos ku a pasa ku bo kaba. Dus e no ta kombiní. Si a p'esei nos ta papia di shete seis shete asiento pasobra ora nos ta den otro posishon. Anto ora bo ta den otro posishon bo ta gelijk bo por bo por bo por papia kesaki ku bo kondishonnan òf bo por papia kesaya ku ku otro kondishon. Dus bo por bai tur kaminda pasobra interes dje pueblo ta sirbi e pueblo. Anto nos tin ku stòp ku kuenti pone hende kontra di otro partido kontra partido i nashonal no ta partisipá den koi i ami ta papia pa ami mi tampoko no ta kere koi. Mi ta wak bienestar di Kòrsou. Anto si bienestar di Kòrsou ta no traha ku MFK no ta traha ku MFK. Si bienestar di Kòrsou ta traha ku otro partido ta traha ku otro partido. Pero awor nos ta trese rabia riba partidonan, anto pone e esei dilanti otro, anto pa bisa awor ku ken bo ta bai traha, anto hinka bo den huki, manera a a a hasi ku e e e e video ku a bai rònt, Stijntje ta kohe partido bai traha ku wak, idiotes. Nos tin ku grow up, nos tin ku bira komo politikonan responsabel, anto madura, anto pone akuerdo di gobernashon, anto mantené akuerdo di gobernashon. Pasobra einan bo ta mira bienestar dje pueblo aki, anto esei nos tin ku bai p'e. Nos mester durf di atendé ku hende. Anto Sigur Nashonal ke ta den gobernashon nos a bisa kaba, nos ke finansial. Nos ke finansial pasobra nos a mira e oneerlijkheid ku a sosodé ku finansia. Anto si e partido no por duna nos finansial, por ta ora nos no forma gobièrnu ku nan no. Bo ta komprendé? Anto esei ta exigencia pa tur partido ku boso sinta kuné? Algun partido ta esei boso ke? Nos ke financia, nos ke economia, nos a mustra caba cu nos ta domina, nos a bisa, y no ta mi palabranan, lider su palabranan den un programa di tur djasabra meinta, el a duna esei di conoce. Bo ta comprende? Laga nos ta serio riba e cosnan, no? Laga nos ta transparente riba e cosnan. Laga nos ban con concreto dilanti y splica e pueblo. Anto si e pueblo ke pa Partido Nacional ta den gobierno, nan tin cu vota riba Partido Nacional. Nan tin cu duna nos e confiansa. Nan tin cu ban pa un partido cu ta trece balansa den democracia y ta zorg pa bo democracia no bay perdi. Anto esey ta Partido Nacional. Anto esey nos ta warda di mañan cu Dios ke, ora urna cera, pa nos sa kico pueblo a dicidi. Anto, keremi, si nos tin cu sinta den oposicion, no, nos ta sinta den oposicion cu honor. Pasobra nos ta drenta parlamento haci mesun bon trabou of mas miyon trabou. Nos lo ta critico, anto si nos tin cu vota di nobo tambe mi ta kere ta un posibilidad den pais aki. Pasobra bo no tin cu bende bo principionan pa bo drenta den gobernacion pa loco. Ami ta kere fiel den koe. Anto esey mi ke ta pesey mi a bisa mi ke haci un diferencia tambe den politica, mi ke pone par stempel cla, anto kuenti rubber stamp, kuenti esunnan tra. Ami a pidi hendenan vota pa mi pa mi ideanan, pa mi principionan cu nan ta mira den mi. Anto si nan na mi confiansa y mi no por defrauda e confiansa. Anto esey nos tin cu para p'e. Anto e cuenta di e sensatie di ken ta vota cu ken, ken no ta traha cu ken, etcetera, nos ta sinta na mesa, anto ora nos sinta na mesa, na mesa anto tur cos ta bini na cla no. Tur principio ta bini na cla, tur tur programa di gobernacion mester ta cla, anto tur condicion tambe cu nos ta ban traha hunto mester ta cla. Anto esey ta determiná kon ku ken bo ta traha, ku ken bo no ta traha. Sí, Pasobra e sigur. pueblo aki no, kuater aña pasá no, nan a rechasá dos partido grandemente. E Sí. gobièrnu aki di MFK a sinta ke lider di un dje partido na e par, ku den su historia a hasi mas daño konforme un lista ku MFK me a saka, ku ta Jesús Leito. Sí. Tur hende, tur fanátiko a lubidá e koi. Bo ta komprendé ki mi ke men? Ke si si tin un hende ku ta representá par e parista di mas grandi, ta Hesus i ta Leito. Nan mes ta avisa kon el a hipoteká su kas pa para, el a hasi tur e konai. Nan mes ta saka un lista di kuantu kos el a hasi. Nos ta kòrda rampa, nos ta kòrda tur e Bende konai, UTS. brug, brug Juliana, bende UTS, bende bende asta e kabelnan ku tabata trese señalnan pa nos. Nos a lubidá tur e konai. Anto pero ku ken nan a bai forma pa saka Dos hende ku ta hasi pregunta ku ta iritá nan, ku par. Ku zita leído ta par. Ya, ya, ya. Luisandro, na mi gradisí bo inmensamente pa e dos simannan aki. Um, mi ta kere ku ni ami ni Angel no a konosé un otro Luisandro, ta esaki ta esun ku nos a konosé um, di semper. Anto mi ta spera si ku e oyente i fonan, e oudiensia, i a konosé un otro Luisandro, paso bo tabata den un bachi di minister tres aña largu, ku den kampaña aki ba habri afó laga hende mira ku bo tin kontenido. Bon, mi ta kere nos ta bolbe kai afó atrobe un rato si. No, mi mi ta tende bo. Ah, ok, si, pasobra mi no a tende bo, pero mi a tende e gradisí mi. Mi ta Si, mi ta gradisí bo pa pa ku bo a kampañá serka nos akinanan. Enton mi a bisa tambe ku den último lunanan aki bo a laga mira ku bo tin muchu mas aden ku pasobra komo minister bo tabata hopi strak. Bo tabata mantené bo mes na bo trabou komo minister, pero awor ku bo a kampañá, segun mi, si bo hasi e kos aki den parlamento, ta bai tin problema den próksimo, den próksimo No. parlamento. Bon, ta bisa mi bi. Ah. Hey, Krats, ami te ba. Abo tin ku bai, si. Ja, Si, mi tin abo ku tin ku bai. bai. Si. Shonan, danki pa sigui nos. Laga mi sa Ah, di mañana mañana nos ta wak. tardi, kon nos tin ke Mañana, den otro. sea, mañana nos tin con con otro pa bosan eh, wak nos tambe. Mi ta Bosan keda sa gaba. pendiente di Luisandro Sanchez su regreso. Um, na mi wak si e ta logra drenta bek serka nos akinanan. Esaki ta bira e último programa di Ami pa Awe. Te awor aki. Anto aki rato nos tin Spectrum. Um, a mira Terence aki riba nan kaba. Ta calentando den un bullpen ei. Terence, Terence ei ta di Spectrum aki rato. Um, Mohamed, mi ta keda super neutral. Mi ta bisa loke mi tin ku bisa. Anto, si bo mira bo riba plataforma entrevista ku mi ta buskela pa bo haña tambe kalke kos. Ayera nos a share un, un, un video di Zita Susleito komo prensa. Mi mester por bisa loke mi ta pensa, pero tòg keda mantené e neutralidat nesesario i promové òf òf duna publisidat na kada un hende su kontenido. Nos a invitá Zita. Segun mi, si mi bai mi WhatsApp un rato asina ki mi sa ku ta bo bisiña ta, por sierto. Mi por ni konta awor aki homber. Esaki ta un di juli, nos a papia kuné, tres di juli nos a kombersá kuné, diesdos di juli nos a kombersá kuné, kuater di sèptèmber nos a kombersá kuné. Asina mi por sigui bai. Nos a invitá Zita numeroso okashon pa e mes bini Mohamed, e no a a honra ningun di e petishonnan aki, pues e kandela ku nos ta nos ta traha kuné, e tambe tin ku sinti el e meskos ku tur otro hende ta sinti el riba nos plataforma entrevista ku. Dus e neutralidad ta ei, pero nos ta keda stret si ku tur hende. Um, si, Jusandro, de directo final aki naran, el a bole kai afó asina ei. Pa bo mira ku su telefon no ta para ketu. Um, mi ta buscando e ora ei um, e locual ku nos a share ayer di Zita. Algo wak riba e página. Wak bo ta mira riba e página. Por un poco abou, pues nos a share basta kos. Pero um, tira un bista wak pa bo mes mira locual ku Zita considera su logronan den gabinete Pisas 2 pa e seis lunanan ku el a sostene e gabinete Pisas 2 ku e ta parti di dje awor aki. Dus um, tira un bista wak riba e página, por tau bo buska mas lia ku mi pasobra mi ta den programa, anto hasi esei pareu. Tin ora ta bira un tiki difícil, pero e ta riba nos página sigur, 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 sigur. Um, e último entrevista nos tin ku Zita tabata na sèptèmber último, pasobra ta kòrda tòg el a kuri pa nos, suma di kuri pa nos, net el a sali parlamento ei, E no a contesta nos, por ehempel, nos a bis'é di señor Yamanika cu lo a bira minister, pero el a bisa, el a bisa nos no, e no ta contesta na e momento ey, pero al final toch despues a resulta cu ta Yamanika bira minister, of lo mester bira minister p'e cu no a logra pasa screening, anto p'esey e no a bira minister, ke men ta cosnan cu nos a combersa adelanta cune, por cierto, tambe, den e asuntonan di gabinete Pisas dos awor aki. Mi no ta hañando señal di Luisandro mas. Mi wak un rato asina ki konta kuné. Mi ta spenta su bateria ba. Pasobra si drenta awor aki, ta loke tin ku bisa mi ta dikon hende mester vota p'e, dikon mester vota p'e mañan. Terence, ami mi ke un konseho òf mi ke un un opinion di abo. Abo ta duna bo hendenan na Kòrsou konseho pa kinan tin ku vota. Mi ta buskando ku e masho mi mester konosé hendenan na Hulanda. Anto mi ta haña nos hendenan tin manera kos miedu di bisa e kos aki. Bo ta duna konseho na bo hendenan pa kenan tin ku vota òf pa kenan no tin ku vota tambe tin opshon ku bo por bisa ku lo bo lo bo duna un konseho na esnan mas yegá na bo. Laga mi sa si abo ta hasi eso, bo tambe ta biba na Hulanda. Meskos otronan ku biba na Hulanda, laga mi sa si bosan ta hasi esaki, esta duna konseho di voto. Na bo hendenan aya na Kòrsou pa nan vota pa e lokual ku abo ta kere partido òf persona ku abo ta kere ku lo ta bon pa gobernashon di Kòrsou pa próksimo kuater aña. Mañan ku Dios ke, mi a bisa bo kaba, mañan mi ainda ta trempan di Kòrsou, mañan nos ta ban ranka sali ku ban urna, Revere Nelson mano mano live, Nelson a bati e kampaña aki kompleto. Mi ta riska bisa sigur mi tabata mas tantu live ku mi mes den komienso di kampaña ta despues ma ma kai den drive aki no. Nelson a tur dia Nelson Pierre na palabra anochi analisando tambe ku Nelson Pierre e ta tin debate e tabata tin tambe um, um, Natino ku Suzy diferente programa huntu ku mi tambe live Un danki na dje pa tur e kosnan ku el a nifiká pa nos riba e plataforma aki. Meskos e sobranan tambe ku hasi uso di palabra. Por ehèmpel, Menki awor aki tambe, amo. Menki ta, Menki ta, Menki ta kandela dianan aki. Kandela mes, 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 mes e dianan aki, dunando su opinion bon i kla, òf mihó bisa kla i raspá. Danki na dje tambe. Ami wak. No, na propio eskoho. Ok, m'a komprendé bo, Terence. Ki men di, abo tambe ta un di nan ku no ta duna e parti ei. Ami, ami den mi kaso, mi mama mi no tin mester dun'é konseho di voto pasobra ku e hende ke di vota p'e, esei semper el a vota p'e. Den último añanan aki ke men di mi por, mi ta kere mi por kambia nada na dje p'esei, pero aki aya si hende ta puntra mi vooral e parti seriedat di un di un hende nan tin vota p'e, anto esei ta e úniko kos ku mi ta wak un ratu ora nan bisa mi pa ke nan ta vota flak i vota, bo ta evitá di duna e detayes kompletonan ei. Ey, mi ta kere ku mi tin ku bai sign off pasobra ku Lisandro mi ta kere ta bateria mes lo a ba kuné, mi ta bai sign off e ora awor aki, mañan ku djis ke mi ainta shetor primeramente di Hulanda, mi ta ei den Vroege Vogel huntu ku Quentin, anto despues Un nor di merdia di Hulanda ku ta ocho ora i meinta di Kòrsou lo mi tei bèk ku e promé edishon di Ban Urna. Anto pendiente pa Angel den algun kòmbersashon mas i bou ei pa asina ei nos kontinuá ku algun programa mas mañan ku Dios ke tambe. So nan tur danki boso a sigui nos. Kale kos boso a topa Jusandro bis'é éksito pa mañan ku Dios ke di nos parti. Chau! Nechi, bunita. Sí, nechi, ne den escuela tambe. Ah, vale la pena. Sí, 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 sí. No, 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 e bek fi e solo tin den dje. Oh. Aki na Yela, bo ta haña spil na diferente size, nan ta touch screen, ese lus ta pega. Laba mano na diferente koló i modèl oropeo. Glas pa baño, ei bo ta haña na diferente koló i diferente size. Sèt di duch moderno tambe bo ta haña pa baño. Mosaiko na diferente size, bo por hañ'é tambe te un meter sesenta pa un meter sesenta. Pa bo sa, panchi pa dak na diferente koló. Nechi spiel Sí, sí, sí. bonita. Anto bale la pena. Yela, yela, yela. Your tile and bathroom specialist.